ehitusmessilt leidsime ühe sellise ehitusploki. Näete, nii kerge. Ja selle jaoks ei ole vajadusel isegi mitte ehitajat vaja. Tegu on sellise kompaktse termoblokiga, millest on võimalik kandvaid seinus, kuhu võib nüüd ehitada. Millega siis õieti tegu on? Jah, tegemist on Raideni plaadi kahe tootega. Üks nendest kannab nime termoblokk valget värvi, teine on termoblokk silver. Ja tõepoolest, see on siis selline blokk, millest saab igaüks, kellel vähegi on vaaderepass olemas ja oskuslikud käed ja mõistus töötab korralikult endale valmis ehitada korraliku kandva seina, mis on mõlemad poolt soojustatud. See materjal ise on siis ühtlasi ka soojustus siia sisse, pannakse vajalik raudarmatuur ja valatakse segu. Just, laotakse 3-4 kihti sellest materjalist seina üles, armeeritakse ja valatakse betooniga täis, oodatakse mõned päevad, laotakse uuesti 4 kihti või 5 kihti, uuesti betoneeritakse ja tegelikult on sein valmis. Mis siis selleks vaja on, et sellest materjalist maja püsti saaks? Mis lisad lisaks nendele blokkidele ja armeeringutele betoonisegule veel? Noh, et hakata nüüd sellest termoblokist või termoblokk silverist maja ehitama, on algatuseks vaja siia teha fundament alla, kas siis lintfundament või plaatfundament, ja plaatfundamendi või lintfundamendi olemasolul tegelikult ei olegi väga keerulist midagi. On vaja neid blokke, blokid on vaja omavahel ära ühendada, on vaja lisaks siis sõltuvalt sellest, mis siia kas sissepoole või väljapoole tahetakse panna, selliseid profiile, mille külge saab kinnitada siis kas kipsplaadi või siis väljapoole fassaadikatte. Lisaks on vaja panna siia loomulikult jäikuse tugevedamiseks ka armeering, mida on siin näha, ja tegelikult betoneerimise ja ongi see asi valmis.